Txiv hmab txiv ntoo ผลไม้, txiv txhais มะม่วง, dib liab แตงโม, txiv quav miv มะขาม, dib paj แตงไทย, txiv lees tsib เงาะ, txiv qav kaw น้อยนา, txiv lw zoov ส้มโอ, txiv cuab thoj ฝรั่ง, txiv tsawb กล้วย, txiv puv luj สับปะรด, txiv taub ntoo มะละกอ, txiv duaj ลูกท้อ, txiv lees tsib do hau ลิ้นจี่, txiv kab ntxwv ส้ม. Yog nej leej twg xav kawm niam ntawv Hmoob thiab สระภาษา Hmoob ces nej mus saib tom kuv tshooj YouTube tau na yom. Yog tshooj Ntshiab Si Thoj Channel na yom, nej pab mus กดไลค์ กดติดตาม. Ua tsaug ntau.